VBG Ramzi Gidamak State Singna Sizinaba Ahanba Installment Gisanfam Lupa Crore Lishing Kunmanga Chanipal Humfumdo Union Minister for Rural Development Sevra Singh Chauhan ngase Kaithok-Khre Scheme Asigi Makada Tabak Suriba Singh Nongmada Lupa Chahungi Makada Kutsumal Piba State Amata Laibak Asida Leira Roy Haina Union Minister Sevra Singh Chauhan Fongdo-Khre Vikshit Bharat Guarantee for Rozgar and Azivika Mission Gramin VBG Ramzi Scheme Implementation Tobagi Matangda Union Minister Sevra Singh Chauhana Mayai Tangwal Lauraga Review Meeting among Ase Pangtokre Video Conference ki Kutangda Pangtokiba Awang Bataki Mifamadada Leba Sigi Tongan Ba State Amade Union Territory Singi Rural Minister Singna Online ki Kutangda Sarukya Ki Mifamadada Union Minister Sevra Singh Chauhana Scheme Ase India ki State Amade Union Territory Singda Implement Tongnaba Ahanba Tangka Ki Oina Lupa Crore Lishing Kunmangaga Chanipal Humfum Doigi Senfam Kaithok-Khre Mafamadada Mifamadada Union Minister Sevra Singh Chauhan Hai Scheme Ase Ayat Apan Amata Yaudana Chahi Asigi July Amadege Lebak Sin Bathungna Paikat Nabalenga Asina Achet Pafirep Lokibane Ngasi Scheme Ase Lebak Sin Bathungna Mai Pakna Jalai Bangamlakpa Asida Apen Mapo E MGNREGA Scheme Ase Lebak Sin Bathungna Implement Tongna Bahot Nabada Chahi Ohumrom Changki Adubu VBG Ramzi Scheme Ase Numit Amakaktada Lebak Sin Bathungna Paikat Pangam K Scheme Ase Mai Pakna Paikat Pangamliba Se Prime Minister Narendra Modi ki Mityeng State Singi Mateng Amade Leba Sigi Administrative Ke Taubangamba Singh Aduna Oitokhan Bani Haina Mahakna Fongdoki Mahana Makata na Hai Scheme Asigi Tabak Ase Ngasidi Tongan Ba Gram Panchayat Singda Pak Sana Paikat Bahore Scheme Asigi Ahan Bachayol Asigi Manungda Kungangda Leba Sinmi La Kayada Tabak Bibangamle Scheme Asigi Hodokpa Numita Andhra Pradesh Kerala Amade Rajasthan State na Miyoi Kaya Tabak Fangankiba Adu Thagatli RBI account Amade Atopa formalities Singi Matangda Hozik Panduna Lairiba Singh State Singna Matam Chana Lushina Bahotnabiyu Haina Mahakna Fongdoki Mahakna Makata na Hai Scheme Asigi Makada Tabak Suriba Singda Pikadaba Kutsumal Asi Hanadagi Chada Taragi Changda Hengatle Lebak Asida Nomada Lupa Chahungi Makada Kutsumal Piba State Amata Leira Roy Ngasi Ahan Bagi Oina Lupa Crore Lishing Kun Mangaga Chanipal Humfuhumdoi Kaithok-Liba Ase State Lengak Singda Matik Chaba Fan Lehanduna Miyamgi Kutsumal Numitara Mangagi Manungda Fanghanaba Kaithopane State Lengak Singnasu Kutsumal Matam Chana Miyamda Fanghanaba State Ki Matching share ado matam chana kaithokpiu scheme ase mai paknaba paikhatnabagidamak lengakna fangi awatpa lehaloi haina mahakna makhata ki